Yo te he pedido un son. ¿Qué? No sé, creo que sí. Ay. Estoy oficial. Anda, anda. No veas. ¿Me das una foto? ¿Me estás grabando? Mira la gorda esa, una gorda esa. ¿Tú tienes un público? En mi caserío, por eso la chica se está un domingo. El sol ya mismo, ya tengo 9 años. Puedo dar una vueltecita por aquí, soy solo. Mirad qué linda playa, chicos. Mirad, baby. Un gato, güey. Un gato salió de la nada. Una avispa, una avispa, una avispa. Una avispa, corre, mujer. Que hay una avispa. Ah, mi caserío. Por la recotona para mí. No puedo permitir que veáis a la gente, ¿vale? Bueno. ¿Está grabando? Hay que darle un feliz, algún cortecito.